بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга Шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, нийса хила долу, бакъ хила долу дош алалаш, АллахӀ Дала Ӏамал тайийр ю шу, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна, Далла, Делан элчанна муьтӀахь хилларг боккха толам баьккхина цо». Веза-сийлахь лекха волчу Дала и толам баьккхинчу тобанах дойла вай. Дала лардойла вай кханалерчу къемат дийнахь, массо а дӀахӀиттинчу заман чохь, аввалинаш, ахиринаш ша берриге дӀахӀиттинчу дийнахь: «يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا», бохуш, байтамал бохучарах Дала лардойла вай. Да висийла, и хьенех накъост лаьцна ма валара ас, оцу хьенехан юххе хӀоьттина ма валара со бохуш, байтамал бохучарах хуьлучарах Дала лардойла вай. Веза-сийлахь лекха волчу Дала Шех кхерар лойла вайна. Веза-сийлахь лекха волчу Дала диканиг хаза а хезча, цу тӀехь ойла ечарах дойла вай. Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху: «قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها». Ма декъала хилла оцу шен дегӀ цӀандинарг, ма декъала хилла. Шен дегӀ, шен са Далла муьтӀахь хиларций цӀандинарг ма декъала хилла, «وقد خاب من دساها», ма эшамехь ву, и шен дегӀ Ӏесаллиций хьулдинарг ма эшамехь ву аьлла-кх. Вайна хета, хийла вайгара цхьа ледарло яьлча, вай цхьа къа латийча, вай цхьа гӀуллакх доцуш долу дош аьлча, я цхьа гӀуллакх доцуш долу цхьа хӀума дича, иза башха нахала ца долуш, и дисча, вайна метта иза-м доккха хӀума дацара, иза-м дӀанислур дара, цхьа а хӀума дацара иза-м, Дала дӀанисдийр дара иза-м олий хета вайна, амма нагахь санна мел жима къа и далахь, мел кӀезиг ледарло и ялахь, нагахь санна даггара: «Я АллахӀ Дела, суна гечдехьа, я АллахӀ Дела, со хьоьга вирзи-кх, я АллахӀ Дела, сан тоба къобалдехьа», аьлла нагахь санна, хьо даггара дохко а ваьлла, хьо вуха ца валахь, хийла ахь аьлла хила долу дош, ахь йина йолу и ледарло бахьана долуш, хийла хьайн дахарехь оцу хӀуманна беркат дацар тӀеоьхур ду-кх хьуна. ДӀабахана хилла болу дикачу наха дуьйцу: «جاء رجل إلى الحسن البصري». Хьасанул Басри олуш волу Делан гергара стагана тӀевеана хилла-кх цхьа къонах. «يا أبا سعيد», аьлла цо, шена тамашийна болх бу-кх аьлла, ша хӀора буьйсанна Ӏуьйкъа ламазан хьалагӀаттархьама, Ӏуьйкъа ламазан, тахӀаджудан ламазанна хьалагӀаттархьама кечам бой, хи охьа а дуьллий, кечам бой дӀавуьжу ша, амма Ӏуьйкъа ламазан хьала ца гӀаттало ша. Ӏуьйра ламаз дац шуна дуьйцуш дерг, Ӏуьйкъа ламаз, тахӀаджуд ламазан хьала ца гӀаттало ша аьлла, гӀайгӀане хилла хилла-кх иза. Оцу Хьасанул Басрис элира боху цуьнга: «قيدتك ذنوبك», хьан къинош вихкина ву хьо. Ахь летош долу къинош дӀавихкина ву хьо, цундела хьала ца гӀаттало хьо. Фудайл бин Ӏияд, Дела реза хуьлда, Дала къинхетам бойла вай дикачу нахах массарах, цо элира: «إني لأعصي الله فأعرف ذلك في خلق حماري وخادمي وامرأتي وفأر بيتي», элира цо. Ша цхьа ледарло шегара яьлча, шегара цхьа Ӏесалла яьлча, оцу Ӏесаллин беркат дацар гучу ма долу шена, аьлла цо, ша дӀаса вуьгуш йолу, хьалхалера заман чохь говра, вира, аьмкал хилла-кх, ша дӀаса вуьгуш волу, ша тӀехууш йолу хӀумано дӀавуьгучу хенахь цхьа амал лоций, дӀавуьгу чехка вуьгу везачехь дӀа ца вуьгуш, сецча, оцу дӀавуьгуш йолу хӀуманехь цо амал лацарций гучу ма долу шена ша латийна долу къа. Шен хӀусамнана шена дуьхьал ерзарций, цо аьлларг ца дарций гучу ма долу шена иза, шен чохь болу, Ӏаш болу и дахко, цаста ца езаш йолу хӀума цестан, баха ца безаче бахана цхьа гӀуллакх доццург оцу дахко дарций гучу ма долу шена, аьлла цо, ша латийна долу къа бахьана долуш шена цунна хуьлуш долу беркат дацар гучу долу шена, аьлла-кх цо. Суфьян Савричо боху: «حرمت قيام الليل 5 أشهر», пхе баттахь Ӏуьйкъа ламазан хьала ца гӀатталуш висара ша, аьлла цо. Пхе баттахь Ӏуьйкъа ламазан хьала ца гӀатталуш, хӀора буьйсанна кечам беш, хьалагӀатта нийят деш, хьала ца гӀатталуш висара ша, «بذنب أذنبته», аьлла-кх, ша латийна долу къа бахьана долуш. ХӀун къа дара те ахь латийнарг аьллачу хенахь, «قال: رأيت رجلا يبكي», цхьа къонах вайра шена аьлла, масалан, маьждигехь хилийла иза, я иштта цхьана мажлисехь, цхьана меттехь хилийла иза, велхаш гина цунна иза, и воьлхучу хенахь ша шена бен ца хезча, шен дегӀахь элира ша, هو يرائي, моттаргӀанаш лелош ву-кх и стаг аьлла, и дош элира ша, и бахьана долуш пхе баттахь Ӏуьйкъа ламазна хьала ца гӀатталуш висира ша аьлла цо. Цундела оцу нехан хьелаш таллам беш Ӏеламнаха боху, قلت ذنوبهم, церан къинош кӀезиг дара, цара летош долу къинош кӀезиг дара, цундела царна хаьара, хӀун къа бахьана долуш шега Ӏамал ца ялуш ша вух кхетта. وكثرت ذنوبنا, амма вай летош долу къинош дукха ду, цундела вайна ца хаьа, вай латийна долу муьлхха къа бахьана долуш вайга Ӏамал ца ялуш вай дукха хеташ ду ца хаьа вайна. Цундела оцу дика наха оцу белхан даиманна ойла еш хилла-кх, соьга Ӏамал хӀунда ца яло те бохуш. Вайна хетар ду, Ӏуьйра ламаз, фарз Ӏуьйра ламаз деш волчохь Ӏуьйкъа ламаз ца дарх-м, иза-м баш доккха хӀума дац аьлла хетар ду цхьаволчунна. Цхьаверг хир ву вайна юкъахь шен дахарехь, 50 шо далахь, 60 шо далахь, цкъа а Ӏуьйкъа ламаз ца динарг хила герга ду, тахӀаджуд ламаз ца динарг хила там болуш ву вайна юкъахь. Доккха хӀума дац цхьаволчунна тахӀаджуд ламаз ца дарх. Амма и дика нах, и хьалхалера хилла болу нах, цара ма чӀогӀа ойла еш хилла оцу балхана, хӀунда аьлча царна хууш хилла, и Ӏамал яра, и дика Ӏамал яра, Далла шена везачуьнга бен и Ӏамал йойтуш йоций. Вайна массарна а дуьйцуш хеза-кх: «إن الله يعطي الدنيا», АллахӀ Дала хӀара дуьне шена везачунна, шена ца везачунна дӀалуш ду хӀара. ХӀара дуьне Дала шена везачунна, ца везачунна дӀалуш ду, амма Дала эхарт луш дац шена дукха везачунна бен. Хьалхалера заман чохь цхьа лайш, элий болу зама хилла иза, хьалхалера заман чохь бусулба дин юкъадолучу хенахь лайш, элий болу зама хилла-кх вайна. Иштта оцу заман чохь цхьа эла, цхьа лай хилла, гӀарабаш зуда хилла иза, лай. Деле доӀа деш, Ӏуьйкъана хьалагӀаьттина доӀа деш: «يا الله، اللهم بحبك لي إلا غفرت لي». Я АллахӀ Дела, хьайна со дукха езарна, гечдехьа суна, я АллахӀ Дела, бохуш доӀа деш хилла-кх цо. Ткъа цкъа а хьалагӀоттуш воцуш цунна эла, иштта хьалагӀаттар нисделла цо и дуьйцуш хаза а хезна, цо аьлла-кх: «ХӀай Ӏовдал, хьуна хӀун хаьа Далла хьо дукха еза ца еза, хьуна хӀун хаьа и хӀун ду ахь дуьйцуш дерг? Хьайна Дела дукха везар бахьана долуш гечдехьа аларх цхьа хӀума дара, Далла хьо дукха езар бахьана долуш, я АллахӀ Дела, хьуна со дукха езар бахьана долуш гечдехьа бохург хӀун ду ахь?» аьлча, оцу жарият, оцу гӀарабашца элира боху: «Далла ша дукха езаш ца хилча, Ӏуьйкъана ша хьалагӀаттор яцара, хьо вижина вуьтур вацара», аьлла цо. Цундела Далла хьо везаш хилчий бен, Далла хьоьга гӀуллакх дойтуш дац. Цундела «АлхьамдулиллахӀ, АлхьамдулиллахӀ» бохуша, Далла хастам беш хила везаш ву хьо, хьайга Дала шена гӀуллакх дайтарна. Дала хьоьга сагӀина хӀума йолуьйтуш елахь, «АлхьамдулиллахӀ» баха дезаш ду ахь, куралла ян езаш яц ахь. Дала хьоьга хьо Ӏуьйра ламазе лелуьйтуш валахь, пхьуьйра ламазе лелуьйтуш валахь, «АлхьамдулиллахӀ» бохуш, Далла хастам бан безаш ву хьо, амма куравала везаш вац хьо. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха боху: «رب طاعة أورثت عزا واستكبارا». Цхьадолу тӀаӀат, цхьайолу ахь деш долу Ӏибадат ву, хьо куравоккху боху. Хьо куравоккхий, хьан даг чу куралла йогӀуьйтий, делахь хӀара нах хӀунда бац те иштта бохуша, хийла гӀуллакх доцуш долу хӀума дийца воллу хьо боху, цхьайолу хьоьгара йолуш йолу Ӏесалла, ледарло бахьана долуш, я АллахӀ Дела, ма гӀийла хӀума ю-кх со, я АллахӀ Дела, гечдехьа олий, и куралла дӀа а йоккхий, охьатаӀар нисло боху, и дерг иштта гӀоле хир ду иза, хьо кура волчул а. Имам ШафиӀичо, Дела реза хуьлда цунна, олуш хилла-кх: «إذا خفت على عملك العجب», ахь еш йолу Ӏамалех нагахь санна хьо кураваларна кхоьруш валахь, хьо Ӏамал еш ву, хьо ламазций ву, хьо Къуръан доьшуш ву, хьо дика Ӏамал еш ву, хьо сагӀина хӀума луш ву, хьо дика балхехь дуккха сов волуш валахьа, хьо кураваларна хьо нагахь санна кхоьруш валахьа, дагадаийталахь аьлла-кх, хьо мила реза ван гӀерташ лелаш ву. Хьо реза ван гӀерташ верг мила ву? АллахӀ Дела реза ван гӀерташ лелаш ма ву хьо. Ахь йоьхуш йолу хӀума, ахь лоьхуш дерг хӀун ду? Ахь лоьхуш долу ниӀмат хӀун ду? Ялсамани ю-кх цкъа а дӀаер йоцуш йолу. Хьо хьалхавала гӀерташ, хьо кӀелхьарвала гӀерташ, хьо вада гӀерташ дерг хӀун ду? Жоьжахати тӀе ю-кх. Цундела и белхаш дага а даийти, куралла дӀаяккхалахь хьайн даг чуьра аьлла. ШайтӀан букъ кагош долу хӀуманех ду аьлла, хьо нагахь санна дика Ӏамал еш валахь, Далла муьтӀахь волуш хьо валахьа, ахь сих-сиха хьайга ала дезаш ду-кх: «Да висийла, сан тӀаьххьаллера Ӏамал муха хир ю хууш валара со», ала дезаш ду ахь. ХӀунда аьлча хьо тахана мел чӀогӀа муьтӀахь валахь, мел чӀогӀа ламазаш деш валахь, хьуна ца хаьа хьан тӀаьххьаллера Ӏамал муха хир йолуш ю. Ахь и аьлча, шайтӀан букъ кагош хӀума ду иза. ХӀунда аьлча шен тӀаьххьаллера Ӏамал муха хир ю ца хууш волу стаг и куравер ма вац. «ليت شعري», да вис хууш далара суна, сан тӀаьххьаллера Ӏамал муха хир ю те бохуш, сих-сиха хьайга хаттар луш хила везаш ву. Цундела вай чӀогӀа хала леладеш ду бохург ду хьуна, аьлча дукха чӀогӀа леррина леладеш ду-кх вай. Оцу муш тӀехула дӀавоьдуш волу пелхьо циркехь гина-кх вайна, оцу тӀехула дӀавоьдуш волу стаг. Оцу муш тӀехула дӀавоьдуш волу стаг цхьа жимма ла и дӀасахьаьжчул тӀаьхьа къункар чу вогӀур ву-кх иза. Иштта и ялсамане яккха дӀавоьдуш хилла волу стаг и пелхьо санна ларлуш вогӀуш хила везаш ву иза. ЧӀогӀа ларлуш хила везаш ву иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла-кх: «الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك». Ялсамане шун кога тӀера оцу мача чимчаргӀа санна юххехь ма ю шуна, иштта жоьжахати тӀе ю шуна. Оцу охьа а таьӀна, хьо оцу мачана тӀекхачар санна, иштта юххе ялсамане кхача йиш йолуш ву хьуна, иштта жоьжахати тӀе кхача йиш йолуш ву хьуна. Ӏеламнаха оцу хьадисан маьӀна доккхуш аьлла, хьуна ца хаьа хьуна, муьлха Ӏамал бахьана долуш, муьлха хӀума бахьана долуш, хьо декъал а хилла Дала хьуна реза хир ву. Вайн массарна а хезна-кх Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь аьлла: «رأيت رجلا», стаг вайра шена оцу ялсамане чохь, оцу ялсамане бошмашкахь неӀмат оьцуш вайра шена иза, некъа тӀехь охьадоьжна долу кӀохцал бусалба нахана цатам бойтур бац аса хьуна аьлла, и кӀохцал дӀадаккхар бахьана долуш, АллахӀ Дела реза хилар цунна, АллахӀ Дала ялсамане ялар цунна аьлла. КӀезиг хӀума ду иза, хьуна ца хаьа, ахьа аьлла долу муьлхха кӀезиг дош бахьана долуш хьо декъал хир ву, ахьа дина долу муьлхха кӀезиг хӀума бахьана долуш Дела хьуна реза хир ву ца хаьа хьуна, иштта ахьа аьлла хилла долу муьлхха дош бахьана долуш хьо дакъаза вер ву ца хаьа хьуна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн массарна а хезна хилла долу хьадисехь деана ду-кх: «رب كلمة», хийла оцу стага дош олу, ша олуш долу оцу дашан ойла а ца еш. И оццул дика дош доций хаьа цунна иза, масалан, дика дош доций, шена ял хир йоцуш долу дош доций хаьа цунна иза, делахь оццул чӀогӀа Далла гергахь иза дазлур дуй ца хаьа цунна. Хийла цхьа дош олу цо, Дела реза воцуш долу дашах. Хийла вай хӀора дийнахь дуьйцуш долу. И дош бахьана долуш жоьжахати чу оьхур ма ву и стаг аьлла. Муьлхха а дош хила йиш йолуш ма ду. И тахана кегийрхой, къаьсттина кегийрхой я, вай карахь и телефон, интернет оцу тӀехь ма дай вай, цунах болх бина лелаш ма дай вай. Оцу чохь хийла вай забар еш хӀумаш дӀасайохьуьйту вай. Хийла цхьаъ кхерош, цхьаъ къахкош, масалан, цхьаннах доьлуш хӀума дӀасайохьуьйту вай. Цхьанна гӀийбат до вай, хийла и вай дӀасакхоьхьуьйтуш йолу хӀума, вайна дош ца хета иза, вайна доккха хӀума ца хета иза, «تحسبونه هينا وهو عند الله عظيم». Хьуна атта хета иза, хьуна дорах кӀезиг хӀума хета ахьа лелош дерг, АллахӀ Далла гергахь хазнех санна дазлуш ду иза аьлла-кх. Цундела вай йоккхуш йолу хан, вайна Дала делла хилла долу ниӀматех, Дала вайна елла хилла йолу хан, и доккха ниӀмат ду иза, оцу интернет чохь, оцу WhatsApp, Instagram, Facebook, хийла ю и хӀумаш, оцу чохь вай йоккхуш йолу хан, къинош вай летош ца хилчи, и къинош летадар цигахь ца хилчи, вай эрна йоккхуш хилла йолу хенах АллахӀ Дала кхана леш къематдийнахь хоттур долуш ма ду вайга. Уггар лахара барамехь кегийрхошна шайна хаьа, Ӏуьйранна хьалагӀоттинчу хенахь дуьххьара хьаоьцуш ерг хӀун ю? Телефон хьаоьцуш ю. Хьо яа луучохь оцу телефон чохь ву, некъахь дӀасавоьдучохь телефон чохь ву, хьехаме ладугӀучу хенахь цхьаверг оцу телефон чохь хуьлуш ву. Хийла даимана оцу вовшах тоьхча уггар лахара барамехь 3 сахьт оцу интернет чохь, телефон чохь йоккхуш ю дийнахь, юккъера барамехь. 3 сахьт дийнахь оцу телефон чохь йоккхуш елахь, цхьана шар чохь нийса цхьа бутт, ах бутт. ДӀа а ца вуьйш, хьала а ца воцуш, цхьана баттахь, ах баттахь оцу телефон чохь йоккхуш санна хан дӀайоьдуш ю хьан. Иштта 2 сахьт ахьа нагахь санна телевизор хьалха даккхахь, кхин цхьа бутт бу хьуна буьззина оцу телевизор чохь хьан дӀабоьдуш. Иштта и егге и миноташ вовшах а кхетий, вайна Далла Ӏибадат дан, вайна Ӏамал ян хан дукха чӀогӀа кӀезиг юьсуш ю. Цундела, нагахь санна вай хӀокху вай дахар цхьа жимма низаме далийна, хӀокху дахар низаме далийна, я АллахӀ Дела, хӀара таханлера де сан тӀаьххьаллера де хилча, ас хӀун дийр дара те, ас хӀун дуьтур дара те аьлла, сих-сиха шега хаттар а хӀоттош, хӀара тӀаьххьаллера де сан хилча, ас хӀинца со ала гӀерташ верг эр дарий те, со ваха везачу метте со гӀур варий те, я ас Ӏамал йийр яра те, я ас хӀун дийр дара те аьлла, сих-сиха шега хоттуш хила везаш ву-кх бусулба стаг. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала диканехь совдахийла вай. ДӀабахана хилла болу Делан гергара нах-м хилла, хьо кхана лийр волуш ву хьуна хьенех аьлча, валлахӀи, ла адри, кхин ша еш йолу Ӏамалийн тӀе хӀун тоха деза ма ца хаьа шена бохуш. Оццул шайн дегӀа тӀехь болх беш хилла-кх цара. Хьо кхана лийр волуш ву хьуна аьлча, тӀетоха цхьа а доцуш, оццул чӀогӀа Ӏамал еш хилла-кх дӀабахана хилла болу нах. Уьш санна дацахь, церан ларъян гӀорта даха деза-кх вай. Дала диканехь совдахийла вай. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала диканиг хезачарах, само ечарах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.